Iwui ming Mathotmi hoi, i Shai Khunou eina. Achonthang shokhai maram chiwui vang yaruili ina kateokha tharmingai chiva. Ma, tuishot kashok chi machuklaga ning chāzālāka, ning chotlāka. Kha shokda khalei maram chiwui vang ina tharmiki kajiva va. Ma, ashi chi Leiram Phungka eina Ndoramwui marak chiwui chili arui supari kaphungbing, supari kaphungbingwui pheisā, kala pheisā makhaleibing chi gari chābing kapai khuilaga pamsai. Chieina ina vālaga chithāda pamda leida driver bing china phone sāraokida ishi vāi. Vā chieina ma, Sochipemna thanlaga ashi mi tharuk pamsai. Chieina hiya kathā kahai khala da ina hānga. Khipāwui order eina kasā khala, khipāna order milaga hiwui tax khuida khalei khala da kahāng eina, ai, higher authority wui einana da ngahānkārasai. Chi ngahānkā chieina da higher authority jiakhava ishiwui Longvibu-la da hāng chieina, manele, ali hakkhameiwui eina kharāna. Hakkhamei jiakha Longvibuli hakkhamei khipā leilui khala ji da ina ngahānkai. Chi ngahānkā chili Longvibuli hakkhamei Mahongamwui eina kharāna da manalaga ili hānga. Chieina ina chili, "Sei, ithum machithāngarok sāsei," da ina chili ngahānkā pamma. Chieina ina phone sālaga khararnaobingli ina ngahānyanga. Kathā kahai khala sir, ashiva hithāda zatda lei kho da kahāngli, khararnaobingna, ai, pāngva makāphulu, khararnaobing hili khararchan sāda leiphuiya, kajiwui vang eina malung vāngaroklaga sāda ngapak kahaina, date 27 thang chi. Laga ithumva, ithumwui pamphai chili tāluihao, Tengnoupal ngahei sāthuihaowuida, Khongjai ram nganailāk eina pamhaowuida chili tāpamthuiluihao. Chi pamkahaiwui thili date 20 thang hon hi latluida, Kashom area li, Kashom area li thing kashokbingli khamlaga, o, hithāda chābing ngapailuida lei, hithāda leida pao samphangluida, yo, driver bingna phone sāra kathā kahai khala da chili mai ishi kāluiya. Kā chieina Hongbeili Starlink na khama. Gari chi khamlaga light sāshimitlu jila, light lam sāshimitlu ungrāsaiya. Chieina Starlink na kathā kahai khala light off sālu kaji hi mashāmala, nathum khipāli mukshi khala kaji tui hi teokha ngaphangarok haowa. Ngaphangarok chieina, chi ngaphangaroklaga shokhaleoda, ngahānngarokla ngaphanla hānkhaleo, khanuk ngareikhaleoda, ashina nongmei load sāthuikahaina. Nongmei load kasāwui vang eina ina chili, athumna reiki muli ithumna reikahai phāmei, chalo kaplu da ina chili thuivāhaokahaina. Chieina chili kaphokahaina. To kakaphi mai khararnaobingna kaplu kaji order maleimana. Kha ithumwui alungli akha eina akha tui ngaphatngaroklaga khila sā maringkaphā eina, nashi NSCN-IM wui nongmei apar chi ngasāvāira khala da hāngngarok. Chieina NSCN-IM wui nongmei hi loaf maningmada, thinghun thing apar maningmada da hāngngaroklaga, nashi NSCN-IM wui nongmei kapar chi ngasāvāira khala da ngahānkāngaroka. Chieina chili Starlink chi khila hanungkhaleoda ashi nongmei load thuihaida chili, cho, hibing hina thākha ithumli sāki jida ina paola chili kapkahaina. Chieina ina hāngkhangai akhapanava, khararnaobingli hāngkhangai akhapanava, Eastern Flank hi faction ka, chika Naga Army kala kachipa hi tharming sāngai. Eastern Flank da ishi Naga Army, ithum Naga Army bingli machitlākla sāda khalei chi, ithumla ningli makhangrarmana. Chieina Naga Army na jiakhava khipāwui azingli zat kathāda pamda lei kajipa chi khararnaobingna katharmilu kaji hi hāngkhangaina. Mai, i yamkahai maningmana. Kha Tangkhul Longna, ei, chithāda tukra kaji pao samphanghaoda, Naga Army akha sākazanglaga kathāda longnaobing pāngwui pāngli zangrakhala chiwui mahutliva iya GHQ li, ishi Longvibuili report ungsāra da i zatda khaleina. Chieina mai shokhai maram chiwui vang phaninglaga ila ning sāchulāka, ringphāla maningmana. Chieina Tangkhulnaobingna ithumla mai ishi naokopa chili rai sāra da ithumla zatda khaleina. Chivak chi ashi shokrada lei chiwui vang ithumla ringkapamna. Rai kasā hi ithum ajava khok kasā, sāda sākhangaina. Kha athumpana rai kasā, sākhavai kashokna jilaga khiwuivangna tax khuizathaolei kajina. Chieina hipa hi khararnaobingna katharmini ja ningshinara.